Fleur de Langue, Paul-Antoine neuze Fleur de Langue zo ganet 'mechañs 'ba maner Kerloued 'ba Kemper-Gwezhenneg. Kemper-Gwezhenneg zo barrouz à peu près 1000 habitant à peu près, 1100 habitant ha neuze 2000 hectares à peu près bras oac'h. Aze e oa maner ha e dad ha e vamm a chom aze. Ha gant neuze n'eo ket ar viz Est 1744. Ha pe oa yaouank just he deus skol ivez, he deus skol da Lannuon, peogwir e Lannuon oa e vamm na ur maner bihan, un ostel, un hôtel particulier du-se. 'Ba Lannuon, ha neuze da skol aze, ha neuze hent-all na preceptor ivez, deus Itonia oa just. Ha hennezh oa bije dezhañ surtout jedoniour, bien, oa jedoniour, mathématicien quoi. Ha penaos Pajegla, pemp-se, e dad, nav vugale oa, eñ oa ni yaouankañ, oa aet evel-just e dad a lâre dezhañ bremañ he te 'ba 'ba Montréal quoi de a oa aet 'ba les gardes marines de Brest. Aze na na kad La Pérouse oa bet daou raok gantañ d'un ha penaos komañset navigañ oa ket an kad La Pérouse ha Fleur de Lan asambles he oa vatimant a vez la Belle Poule. Se oa 1770 ha goude n'on ket on separet james ordinal chom asambles ha pe oa sañset brezel brezel independant bro Amerika un na Loeiz C'hwezek Peogwir on 'ba rannveg steredenn, le siècle des Lumières sañset. Loeiz C'hwezek oa aet eus Jitour re na oa aet enep tud de Bro-Saoz evit gad evit ar unan gad e indépendance quoi. Ha neuze La Pérouse ha Fleur de Langue oa aet sikour Lafayette de gosti de donc d'ober brezel-se. Hag Loeiz Rouezeg na lâre vont da hesañ dispenn reo Bro-Saoz bac'h wellaat la baie d'Hudson. Se zo 'ba norzh C'hanada du-hont. Aze e oa diaes da vont reo Bro-Saoz na de comptoir. Oa aet oa o-daou neuze e oant partiet de war norzh C'hanada amañ. Amañ oa Skagn bae, bae Hudson. Aze e oa kontoarioù a oa pinvik gant derc'het gant an Anglijen. A oa Loeiz C'hwezek na emañ ordinal da hesañ skeiñ war reo Bro-Saoz kar war mor he ivez ni war reo kreñvañ sañset. Ha neuze ata oan aet gant daou gant tri vatimant, un c'henderv de Fleur de Langue oa gante ivez, gant vatimant la Langue Le Spectre oa gant La Pérouse, L'Astrée oa gant Fleur de Langue, ha Langue neuze gant De la Jaille e oa c'henderv de Fleur de Langue. Ha oa tri vatimant-se de dispenn porzhioù se oa aze ba la baie d'Hudson. Renez oa porzhioù pinvik Purin aze lêr gant gant loen fall se evel-just vel poseuri ar re oa pinvik abominabl ha penaos gwelet an Anglijen ben Anglijen eo Bro-Saoz quoi penaos gwelet tri vatimant se aet ma doen an soñjet ma doen n'hallfemp ket ober mann met nebeut bremañ Han neuze La Pérouse a peu lang na goneet evit kemer porzhioù-se. Ha penn an an road de reo De re oa de re Bro-Saoz oa koll. Aze e oa diaes da vont 'ba ar bro-se, aze e oa yen ha neuze koad partout, bro diaes da vont kwa. N'en rez ket boued gante, gant re Bro-Saoz, evit dezhe da c'hallout partiañ lec'h all kwa. Ha goude e oa deuet La Pérouse da lâret Fleur de Langue, bremañ he ste da vont da retorn de Frañs, de la de Loeiz Houezeg, penaos pranamp gouet amañ, pranamp goneet amañ 'ba war se. Ha se n'a bet se oa bet evit re Bro-Saoz, oa bet un taol-vall kwa. Hein, Loeiz Houezeg a goneet kad tout an aodoù war bae Dudson se. Ha pe oa fin se oa fin brezel l'indépendance américaine velat, oa fin brezel-se, se oa 1785, ha bomañ Loeiz Houezeg na lâret ma seit bomañ Gallout ket lâr se, 'meus ket lâr se a-raok, met Loeiz C'hwezek-se oa un den lâret e vije oa ponner ha oa ket futet-futet na oa ket re vat, met eñ oa un den intelligent ha disket mat. Ha pe na pe n'on goneet aze 'ba brezel-se neuze gant na lâr Loeiz C'hwezek bomañ he nim han bon bomañ d'ober hesa d'ober un dro da bet de de hanvet 'ba bed tout pezh un aodoù tout pezh eo gwraet 'ba an ekonomik 'ba tout an traoù-se. Ha Loeiz C'hwezek oa man lâret oa disket mat kar hennezh na disket peogwir gaoze pevar yezh sañset gaozeer e Bro-Saoz, gaozeer en italian, gaozeer en espagnol ha na just tout na disket yezh Bro-Saoz evit gallet lenn 'ba ar levrioù a skrive Cook. Cook se oa eñ an navigateur deus Bro-Saoz ha na gouet deja teir gwech un dro da bet. Ha me eñ oa bet lazhet 'ba goude dervezh beaj oa ober oa bet lazhet 'ba Hawaii gant dud ha pe na pe oa marv Cook Loeiz C'hwezek lâret met bon he dimp-nimp da vont plas Bro-Saoz d'ober un dro da bet da deskiñ an traoù. Ha ma fe han da diskutac'h ma pe c'hoant petra tro un gwet sañset dro da bet pemp den na lakaet an troiad-se war droad kwa. Pe pe na donc pe na desidet Loeiz C'hwezek donc da se na oa ret kemer unan a oa kap a-walc'h da gemer da vezañ oa penn an expedition-se. Ha 'na kemeret La Pérouse. La Pérouse eñ oa diouzh Albi ha La Pérouse penalad se anvez Fleur de Langue just an alad Loeiz C'hwezek me barti ket d'ober an dro-se da bet dro da bet ma roez ket ti Fleur de Langue. Hennezh eo an ofiser hag mordead zo gwelloc'h 'ba Frañs evit sikour anv d'ober an dro-se. Al Loeiz C'hwezek na lâret ya, roiñ a rin dit fleurioù de l'angle. Ha evel-just amañ welez pemp zo amañ emañ prepariñ un expedition evit gwelet neuze Loeiz C'hwezek, Maréchal de Castres eñ oa ministr marine, Fleurieux eñ oa mestr deus Porzho ha deus an arsenal oa oa 'ba Pariz ha goude e oa emichañs La Pérouse ha neuze Fleurieux de Langue. Al sed anezhe amañ o bemp prepariñ en expedition-se. Amañ emañ Louis XVI diskouez da La Pérouse ur gartenn gouet gant Cook justement 'vit prepariñ se. Amañ 'welan neuze Loeiz C'hwezeg, Lapérouse, Maréchal de Castres, ministr marine neuze, Fleurieux ha Paul-Antoine Fleurieux de Langle zo amañ yaouank hañval, den yaouank-se. 'Ba kastell Versailles, ma 'z eo 'ba musée kastell Versailles 'mañ an tableau-se quoi hein. Met penaos... Bet graet gant piv neuze? Gant Mansio, Mansio. 1818 bloaz, Ba penaos lakaet anezhe war droad, bremañ 'oa aet da gemer glas petra vatimañsoù lakaet. Pe 'oa aet div vatimant, un gant La Pérouse hag egile gant Fleur de Langue. Ha 'neuint kemeret div vag dre lien, voilà, vag dre lien, a oa hed à peu près 40, 45 metr, mestr, ha ledan à peu près nav metr, ha ledan 'oa evit kaout klask gante bern traoù. Homañ zo graet gant ur vatimant-se zo graet gant Michel Morel hein, deus Bodilio, Bulat Pestivien, ha 'na lakaet 1000 eur, 1000 eur d'ober anezhi. Ha 'neuint lakaet, 'raok partiañ deus Brest, 'neuint lakaet tachoù kwerv betek lec'h a yen dour quoi, 'vit distroiñ ma teuont tro de pe hin re de bord petamant re de vons non pas eskintiñ bord batimant. Tachoù kwerv, un milion tachoù 'oa lakaet war pep batimant, aveit tachoù gantañ. Pe oan aet d'ober vatimant 'ba Brest neuze da bartiañ peogwir he deus Brest en he dleent bartiañ La Pérouse oa 'ba Pariz evel-just prepariñ gant gant Fleurieux, gant Maréchal de Castres ha tout ha 'ba Brest he Fleurieux de Rang oa gant evit anv le comte d'Hector he oa directeur porzh Brest sañset ha o-daou 'neuint preparet vatimañsoù da bartiañ. Aze he Fleur de Langue na gwez kalz drev ka kant dek martolod oa war pop vatimant, kant dek martolod, ha neuze n'on ket gante ivez evel-just tud disket. Ha se zo se eo ar wech kentañ kahe oa oa partiañ dro bet gant tud disket. Keset on gante jedoniour, matematisian, matehoan, astronomour, steredennour, keset on gant fizisianed, Louzoerien, aet evit tout traoù a vout, evit greun, testenn un bern traoù gante, ha neuze tud disket. Neuze kant dek matelot, à peu près 15 tud disket. Ha oa just tout tout an dud-se glevan bien ensemble war memes batimant, pas tri bloaz pe pevar bloaz. Ya. Donc he Fleur de Langue he na prepare vatimañsoù gant neuze ne kondektor. Oa just e oa int da lakaat asambles martoloded ha tout eo disket. Neuze he Fleur de Langue ha neuze le kondektor na prepare vatimañsoù. Ha 'vit 'vit ya ordinal war vatimañsoù surtout martoloded Na kemer na klask Fleur de Langue danvez anezhe evit ober dilhad gant vije dilhad sec'h gante ordinal hag n'an kemeret lêr evit ober botoù botoù lêr dezhe kar evit lâret martoloded oa aze war lakaat war vatimant-se an div vicher sañset tout oa evel-just merdead hein martolod met ben an vicher bev a boucher charkuter bev a d'ober botoù-lêr, d'ober dilhad. C'hoariet an toull traoù kwa. Ha re oa disket, re vije disket neuze les scientifiques gwell-wellaat oant dre an da vatimant amañ ha oa lakaet eo un bibliothèque dezhe evit dezhe gallout derc'hel da diskiñ da Ha feu de langue ivez evit ober na preparet ur gegin sañset de ha na laka warne 'barzh ur mellad un kukurbit se zo ur machin de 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 lemon de lakaat dour sall dour dous sañset. Ha hen a goet se ivez. Ha neuze pe he vatimañsoù 'vez de pell mor hata he haie bleud da vezañ moulet sañset. Ha e Fleur de na bet ide da lakaat da vilin avel d'ober de moullañ greun. A-wezhioù he greun gante, dilammet gwinizh du, gwinizh en-dal, a vije ordinal bleun bleud fresk gante evit ober krampouezh ha tout ha peogwir Fleur de Langue na oa aet deus menez Sant-Mikael betek la Pointe du Raz na klask a oa tout an aodoù aze martoloded deus Breizh. Kar kondektor a lâr 'vo ket kemer paotred Breizh kar eñ a zo muioc'h kapabl da chom pell war ar mor ha da leuskel anezhe o wreg hag o bugale hag o mammoù hag o dadoù hep ober re gwad fall. Pe oa fin neuze brezel dizalc'h Amerika aze, pe oa un ger o daou, La Pérouse ha Fleur de Langue, oant on dimet, bloaz-se, 1783. La Pérouse a dimet Eleanor Brodoù, ur plac'h yaouank oa diouzh Naoned sañset, ha den met ar fin diouzh reoù e dud n'houlle ket hanter dimeziñ da honnezh met boped ken fin hanveren anezhi yaouank ma n'int ket bet bugale goude. Ha Fleur de Langue memes bloaz, miz Kerzu, oa dimet da Eleanor Brodoù oa diouzh neuze maner oa diouzh Brest sañset da maner Kerouartz, se zo 'ba norzh fin bed aze. Ha hoñ a gintervez du kondektor, directeur porzh Brest. Ha un dimed, ha neuze Fleur de Langue na bet bugel prim-broc'h, Jean-Charles, ha n'a ket met seizh miz pe oa net o troiad dro dro bet. Ha ha neuze prestet dio vatimant da batian du porzh Brest, bremañ, Aet eo gant miz Mezheven, tost da miz Est, hotez avel dont diouzh norzh, diouzh an est da vout an vag zo e-maez diouzh diouzh porzh Brest.